Witam serdecznie. Plan na dzisiaj to coś, co miałem w planach od dłuższego czasu, prawdopodobnie kilka lat. Nigdy jednak się nie złożyło, żeby zarówno warunki pogodowe, jak i mój czas wolny się razem zgrały. Zawsze było tak, że jeśli akurat była ładna pogoda i miałem wolne, to było gwarantowane, że będzie ogromna ilość ludzi. To miejsce popularne. Co to jest? Zobaczymy, jak zejdziemy na dół. Dzisiaj niestety wszystko będzie nagrane z ręki, bo zapomniałem statywu do tego aparatu. Zaraz niech się rozejrzę, którędy tu zejść, to znaczy przejść. Przejdziemy jeszcze kawałek dalej. Podobno wejście jest troszkę trudne do znalezienia. Tu jest bramka. Zaraz zobaczmy na tą bramkę. Bramka jest zamknięta. Ścieżka jest tam. O! Tam dalej widzę. Dalej widzę jakieś wejście, więc spróbujemy tamtędy. Najprawdopodobniej będzie mokro. Dzisiaj rano było zimno, 6 stopni. Teraz pewnie 7-8. Całe miejsce. O, przechodzimy. Opa! Całe miejsce, do którego idę, jest praktycznie rzeka. Obuwie mam odpowiednie, jednakże nieco niskie. Obawiam się, że może to nie wystarczyć i niestety będzie trzeba posmakować zimnej wody, czego się nie robi dla fotografii. W tej chwili szukam schodów, którymi mógłbym zejść na dół. To jest odrobinka tego wąwozu. Dzięki jednej uprzejmej pani udało się znaleźć zejście. Faktycznie pani stwierdziła, że nie schodzi. Puściła męża i dzieci. Faktycznie jest stromo. To jest wejście. Sam początek. Zejście na dół. Strome, mokre. No cóż, wyłączę kamerę. Nie chciałbym stracić kamery i nóg albo życia, więc zobaczymy się na dole. Dobra, udało się zejść. Zejście było o tu. Teraz odłożymy tutaj statyw. Zejście jest tamtędy. Pod górę. Bardzo, bardzo stromo. Ślisko, małe stopnie. Ale dosłownie zajmuje minutkę, więc nie jest źle. Miejsce od razu robi wrażenie na samym starcie. Pewnie tego nie oddaje aparat, ale jest niesamowicie. Ja liczę, że po prostu przejdę w gumiakach, jak nie, to trudno. Będę mokry, ale trzeba by coś złapać, zanim więcej ludzi przyjdzie. Spróbuję teraz pokazać, w jaki sposób działa filtr polaryzacyjny. Otóż nagrywamy teraz ten właśnie Devil's Pulpit, czyli pedestał diabła. Przełączyłem na nagrywanie filmu, żeby pokazać, jak działa filtr polaryzacyjny. Zapałem ostrość. Widać tutaj te wszystkie odbicia wody, które są tam, znaczy odbicia nieba w wodzie. Jak przekręcę filtr polaryzacyjny, wszystko znika po prawej stronie na dole. Nie zawsze jest to tak efektywne, ale w tym przypadku naprawdę się sprawdza. Zaraz pokażę efekt na zdjęciu z filtrem polaryzacyjnym i bez. Zmniejszę troszkę na 6 sekund. Zrobimy zdjęcie bez filtra polaryzacyjnego. Widać wszystkie te odbicia światła i nieba na dole. Teraz przekręcimy filtr. Jeszcze raz zrobimy to samo zdjęcie.
Poczekamy 6 sekund. I proszę, dużo mniej odbić. Troszkę turystów, ludzi poszło sobie do domu. Chyba było za mokro. Tylko niektórzy dali się przebić tutaj do tego podestu. To jest główna atrakcja tego wąwozu. Dla ludzi nie robiących zdjęć. Dla ludzi, którzy są zainteresowani zdjęciami, patrzę pod nogi, żeby tu nie wpaść. Chodzi o te właśnie wodospady tam. Zielone ściany wąwozu. Więc próbowałem już kilka kompozycji. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Myślę, że jeszcze pobrodzę tutaj w wodzie, znajdę coś, może jeszcze coś ciekawego, przerzucę się na dłuższy obiektyw. Na razie jest wszystko to, czego po tym oczekiwałem. To, co chciałem pokazać jeszcze tutaj, w tym miejscu, nie widać tego patrząc gołym okiem, ale w tym miejscu tworzy się taki wir z białych, z tej piany całej, która wypływa z wodospadu. Robi fajne kółeczka. Spróbuję to pokazać na zdjęciu później. A teraz jeszcze troszkę pobrodzę. Może przy następnym zdjęciu wytłumaczę więcej odnośnie ustawień i kompozycji. Aż nie chcę uciekać, może zobaczyć, co na zewnątrz widać później. Jest wiosna, nie jest wiosna, jest jesień, więc drzewa są kolorowe, widać po liściach, po kolorach tutaj, więc może coś uda się jeszcze znaleźć. No dobra, to spróbujemy przy tym zdjęciu, spróbuję troszkę więcej wytłumaczyć. Filtr polaryzacyjny przed chwilą pokazałem, wytłumaczyłem, jak to działa, więc używam go praktycznie do każdego zdjęcia teraz. Gdzie bym się nie obrócił, troszkę odbić światła z góry, z nieba jest, więc używam go wszędzie. On jest tutaj, proszę, na przodzie, czarny, sprawdzenie czarnego, troszkę odcina światło, ale to jeszcze pozwala spowolnić migawkę, więc ruch jest ładny, rozmazany. Obrócony jestem w kierunku przeciwnym do wodospadu, bo wodospad już zrobiłem, teraz próbuję zrobić sam pedestał i właśnie to kółeczko, o którym wcześniej wspomniałem. Przerzucę się na film, żeby nagrać kompozycję. Więc to, co mam, to w pierwszym planie mam kawałek piaskowca, który idzie w tamtą stronę, prowadzi wzrok w kierunku samego pedestału. Dokładnie w 1/3 zdjęcia jest pedestał. I mam nadzieję, że tutaj zrobi się gdzieś to kółeczko. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jakie mam ustawienia? Tryb manualny, żeby mógł kontrolować wszystkie ustawienia. Przysłona 8. Ten obiektyw najostrzejszy jest na przysłonie 8. Każdy obiektyw ma troszkę inną, ale mniej więcej z reguły między 8 a 11. Ostrość nastawiłem na ten właśnie, na ten kamień, ale po zrobieniu zdjęcia sprawdzam, czy sam dalszy plan też jest ostry. Powinien być, bo ostrość jest pociągnięta do końca, żeby był ostry, więc wszystko ok. Więc mamy obiektyw, mamy filtr, mamy przysłonę 8 i wtedy obserwuję histogram. To malutkie to jest histogram, który pokazuje mi akurat w tym przypadku woda jest bardzo ciemna. Zaraz poprawię tylko filtr polaryzacyjny. W tym przypadku woda jest bardzo ciemna, więc histogram pokazuje, że cienie są obcięte. Poprzez próby wcześniejsze wiem, że najfajniej powinno wyglądać koło 6-8 sekund, więc nastawiam
Nastawmy 8 sekund. ISO jest 100. Chcemy mieć jak najlepszą jakość. 2-sekundowy timer ustawiony, żeby po naciśnięciu spustu pozbyć się jakichkolwiek wstrząsów aparatu. Strykamy zdjęcie. Czekamy 6-8 sekund. Zarówno można w środku, tam na dole porobić śliczne zdjęcia, jak i tu u góry. Takie kolory jesieni, że cały dzień można by tu spędzić. No ale udało się, koło 10, koło 11 było bardzo mało ludzi, praktycznie nikogo. Więc trochę popstrykałem. Teraz jest tam pewnie ze 30 osób na dole. Nie każdy doszedł do końca, bo nie chciał zmoczyć butów, ale generalnie bardzo udana wycieczka. Zobaczymy, czy zdjęcia to samo wy już pewnie widzieliście. Liczę, że chociaż część się udała. Podobnie jak na ostatniej wycieczce, ciężko było się skupić na jakiejś kompozycji jednej, więc prawdopodobnie troszkę za dużo popstrykałem, ale to lepiej za dużo niż wcale. A teraz do samochodu, już jestem spóźniony pewnie o godzinę. Do samochodu i do domu. Pewnie za jakiś miesiąc wrzucę kilka zdjęć i film. Teraz, żebym drogi nie zgubił. Koniec wycieczki. Żal. Dzisiejsza rzeczywistość. Uważam, że mimo, że będę się upierał, że wycieczka była zaplanowana, pogoda taka jak zaplanowana, tłumy takie jak zaplanowane, tak naprawdę dużo szczęścia w tym było. Pogoda dopisała, było trochę światła wpadało do wąwozu. Ludzi momentami nie było prawie w ogóle, więc rewelacja. Zdjęcia zobaczymy, zdjęcia widzieliście, liczę, że udane. I to by było na tyle. No, do następnego w takim razie. Ja uciekam, wracam do domu, skorzystać z reszty dnia wolnego i trzymajcie się. Późne śniadanie jeszcze. Dobra.
Dobra, włączam, już się będę gadać.